Tub Haub Kib thiab Nkauj Zag Dawb txoj kev hlub uas mob siab tiam ob. Nyob rau thaum uas ntxhais huab tais Nkauj Zag Dawb thiab Tub Haub Kib nkawd tau tag lub neej txoj sia lawm, ces nkawd kuj mus thawj thiab yug dua tshiab lawm. Nyob li ntawm Nkauj Zag Dawb ces kuj mus thawj uas ib niam txiv txom txom nyem tus me nyuam, ho hais txog ntawm Tub Haub Kib ces kuj mus thawj ua tub huab tais lawm. Thaum no yeej vim yog ntxhais huab tais Nkauj Zag Dawb nws yog zaj xwb nws thiaj li tau nco txhua tsav txhua yam, ho hais txog ntawm Tub Haub Kib ces nws kuj tsis nco ib yam dab tsi li lawm. Thaum uas ib niam txiv txom txom nyem no yug tau Nkauj Zag Dawb, ces nkawd kuj muab Nkauj Zag Dawb tis npe hu tias Nkauj Ci Iab lawm. Dhau los mus tau 18 lub xyoo tom qab, Nkauj Ci Iab kuj muaj hnub nyoog li ntawm 18 lub xyoo lawm. Tab sis vim yog Nkauj Ci Iab yog ib tug ntxhais uas txom txom nyem xwb, yog li ntawd Nkauj Ci Iab tsuas yog niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb. Thaum no Nkauj Ci Iab mam li nco txog tiam tas los uas Tub Haub Kib thiab Nkauj Zag Dawb nkawd txoj kev sib hlub. Yeej vim yog nkawd txoj kev cog lus, Nkauj Ci Iab thiaj li tau tig rov qab los mus nrhiav Tub Haub Kib. Thaum uas Nkauj Ci Iab nco tas ib puas tsav yam tiam tas los, Nkauj Ci Iab kuj tig los nrhiav Tub Haub Kib, tab sis yeej nrhiav tsis tau Tub Haub Kib kiag li lawm. Thaum no ua rau Nkauj Ci Iab mas nco Tub Haub Kib thiab tu siab tshaj plaws li. Thaum no Nkauj Ci Iab yeej tsis xav khwv noj khwv haus li lawm, tsuas xav seb yuav ua li cas thiaj li mus ntsib tau Tub Haub Kib lawm xwb. Tab sis txawm Nkauj Ci Iab nrhiav Tub Haub Kib npaum li cas los yeej nrhiav tsis tau Tub Haub Kib li, kuj ua rau Nkauj Ci Iab mas tag kev cia siab tshaj plaws li lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub Nkauj Ci Iab kuj tuaj mus teb ntxov ntxov, kuj tuaj mus ntsib tub huab tais Feej Laim. Tub huab tais Feej Laim kuj muaj lub ntsej muag zoo yam li Tub Haub Kib kiag, ua rau Nkauj Ci Iab xav tias yog Tub Haub Kib. Nkauj Ci Iab kuj zoo siab hlo, tab sis ua li cas tub huab tais Feej Laim yeej tsis paub Nkauj Ci Iab kiag li. Thaum no ua rau Nkauj Ci Iab tsis pom qab ua li cas, tab sis Nkauj Ci Iab ntsia npaum li cas los yeej yog Tub Haub Kib lawm. Tab sis tub huab tais Feej Laim yeej tsis paub Nkauj Ci Iab kiag li, zoo li nkawd yeej tsis tau sib ntsib ib zaug dua kiag li. Thaum no tub huab tais Feej Laim thiaj li tau dhau mus lawm, ua rau Nkauj Ci Iab mas mob siab tshaj plaws li, thiab nco Tub Haub Kib tshaj plaws. Tab sis qhov tseeb tiag lawm, tub huab tais Feej Laim ces tseem yog Tub Haub Kib ntag. Yeej vim yog Tub Haub Kib yog ib tug neeg ncaj ncees xwb, Tub Haub Kib thiaj li nco tsis tau tiam tas los lawm. Thaum no Nkauj Ci Iab kuj mob siab heev. Nkauj Ci Iab ces tsuas yog niaj hnub tuaj nyiag saib tub huab tais Feej Laim lawm xwb, vim rau qhov tub huab tais Feej Laim lub ntsej lub muag yog kiag Tub Haub Kib lawm ntag. Kuj ua rau tub huab tais Feej Laim mas ntxub Nkauj Ci Iab tshaj plaws li. Yog li ntawd muaj ib hnub Nkauj Ci Iab kuj tau nqa ib daim nplai zaj tuaj rau tub huab tais Feej Laim, tab sis tub huab tais Feej Laim yeej tsis nco ib yam dab tsi tau kiag li lawm. Nkauj Ci Iab yim ua npaum cas ces tub huab tais Feej Laim yim ntxub Nkauj Ci Iab npaum ntawd xwb. Thaum no kuj ua rau Nkauj Ci Iab tag kev cia siab thiab tu siab tshaj plaws li. Yog li ntawd Nkauj Ci Iab kuj tsis pom qab ua li cas, Nkauj Ci Iab thiaj li tau mus ntsib ib tug poj saub, kom tus poj saub no saib seb tub huab tais Haub Kib puas yog tub huab tais Feej Laim. Yog li ntawd thaum no tus poj saub no thiaj li tau saib. Thaum tus poj saub no saib tas, tus poj saub kuj tau hais rau Nkauj Ci Iab hais tias, tub huab tais Haub Kib ces tseem yog tub huab tais Feej Laim ntag. Thaum no ua rau Nkauj Ci Iab mas mob siab tshaj plaws li, vim yog Nkauj Ci Iab paub lawm hais tias tub huab tais Feej Laim mas ntxub Nkauj Ci Iab tshaj plaws li. Nkauj Ci Iab thiaj li tau nug tus poj saub hais tias, Txoj hau kev yuav ua kom tub huab tais Feej Laim nco tau tiam tas los es rov qab los hlub Nkauj Ci Iab, es yuav ua li cas tub huab tais Feej Laim thiaj yuav nco tau? Tus poj saub thiaj li tau hais rau Nkauj Ci Iab hais tias, tsuas yog muaj ib txoj hau kev nkaus lawm xwb. Txoj hau kev ntawd yuav yog Nkauj Ci Iab mus muab kom tau tsob tshuaj uas nyob rau lub roob siab tshaj plaws. Lub roob ntawd muaj tsov coob tshaj plaws li. Leej twg mus lawm ces yeej tsis dim rov qab los kiag li lawm. Yuav tsum yog muab tsob tshuaj ntawd coj los rau tub huab tais Feej Laim haus tas, tub huab tais Feej Laim thiaj li nco tau tiam tas los lawm xwb. Thaum no Nkauj Ci Iab kuj tsis yeem swb, Nkauj Ci Iab thiaj li tau taug kev mus ntawm lub roob siab tshaj plaws lawm, thiab yuav mus muab kom tau tsob tshuaj ntawd los rau tub huab tais Feej Laim haus xwb mas thiaj li tag. Thaum uas Nkauj Ci Iab mus txog lub roob siab tshaj plaws, kuj yog hav zoov mas tsaus nti xwb. Tab sis vim yog txhawm rau txoj kev hlub, Nkauj Ci Iab thiaj li yuav tau mus ntxiv lawm yav tom ntej. Thaum no kuj ua rau cov tsov hnov ntxhiab tib neeg tsw, kuj ua rau cov tsov los yam coob tshaj plaws li. Tab sis Nkauj Ci Iab yeej tsis ntshai kiag li. Thaum no cov tsov ces twb los vij Nkauj Ci Iab tag lawm, tab sis Nkauj Ci Iab kuj tsis ntshai. Nkauj Ci Iab thiaj li tau hais rau cov tsov hais tias, yog hais tias leej twg xav tom Nkauj Ci Iab, ces yuav tsum mus nrhiav kom tau tsob tshuaj uas nyob rau hauv lub roob siab tshaj plaws ntawm no rho los rau Nkauj Ci Iab. Nkauj Ci Iab mam li cia tus ntawd tom Nkauj Ci Iab ib leeg xwb. Vim Nkauj Ci Iab paub lawm hais tias tsob tshuaj ntawd yog cov tsov no yog tus kav tswj, yog tsis kom cov tsov no mus rho ces Nkauj Ci Iab yeej tsis muaj hnub nrhiav pom kiag li. Thaum no tus huab tais tsov uas yog tus tsov loj tshaj plaws thiaj li tau nyooj laws rau Nkauj Ci Iab hais tias, yog hais tias nws mus rho tau tsob tshuaj nyob rau hauv lub roob siab tshaj plaws ntawm no, yog li ntawd Nkauj Ci Iab puas yuav kam los ua nws tus poj niam? Thaum no Nkauj Ci Iab thiaj li tau dag rau tus huab tais tsov hais tias Nkauj Ci Iab txaus siab. Yog li ntawd tus huab tais tsov thiaj li tau mus nrhiav tsob tshuaj nyob rau hauv lub roob ntawm no lawm. Yog li ntawd kuj dhau tau ntau hnub ntau hmo, tus huab tais tsov mam li rho tau tsob tshuaj ntawd rov qab los txog Nkauj Ci Iab lawm. Thaum no Nkauj Ci Iab thiaj li tau dag rau tus huab tais tsov hais tias, cia Nkauj Ci Iab nqa tsob tshuaj mus cawm Nkauj Ci Iab tsev neeg tso, Nkauj Ci Iab mam li rov qab tuaj yuav tus huab tais tsov. Thaum no tus tsov los kuj ntseeg Nkauj Ci Iab thiab, vim tus tsov paub hais tias yog Nkauj Ci Iab tsis yuav tus tsov, ces tus tsov yeej yuav tsum los muab cov niam txiv muab leej pej xeem hauv lawv lub zos Roob Qhua ntawm no tom kom tuag kom tag xwb. Thaum uas Nkauj Ci Iab nqa rau tsob tshuaj no los lawm, Nkauj Ci Iab kuj tau muab rhaub nqa mus rau tub huab tais Feej Laim haus. Thaum tub huab tais Feej Laim haus tag nrho xwb, kuj ua rau tub Feej Laim mas mob taub hau tshaj plaws li. Thaum no kuj ua rau tub huab tais Feej Laim nco tau ib puas tsav yam tag nrho tiam tag los. Kuj ua rau Nkauj Ci Iab mas zoo siab tshaj plaws li. Thaum no nkawd kuj sib khawm yam uas zoo siab tshaj plaws li. Thaum no tub huab tais Feej Laim ces tsuas tos zoo caij zoo nyoog yuav tuaj mus yuav Nkauj Ci Iab lawm xwb. Tab sis vim yog Nkauj Ci Iab twb tau cog lus rau tus tsov lawm, yog Nkauj Ci Iab tsis rov qab mus yuav tus tsov, ces hmo xiab 15 tus tsov yuav los tom lawv cov neeg nyob rau hauv lub zos Roob Qhua ntawm no. Thaum no kuj ua rau Nkauj Ci Iab thiab tub huab tais Feej Laim mas nyuaj siab tshaj plaws li, vim yog nkawd txoj kev sib hlub nkawd tsis xav sib ncaim ntxiv lawm. Yog li ntawd kuj txog hmo xiab 15 li tus tsov teem tseg lawm, Nkauj Ci Iab thiaj li txiav txim siab yuav mus yuav tus tsov lawm, txhawm rau pab niam txiv muab leej pej xeem. Tab sis tub huab tais Feej Laim yeej tsis kam kiag li. Yog li ntawd tub huab tais Feej Laim kuj muab Nkauj Ci Iab txhom cia lawm. Thaum uas tus tsov tos tos tsis pom Nkauj Ci Iab tuaj kiag li, tus tsov kuj npau taws tshaj plaws li, tus tsov kuj nyooj nrov tshaj plaws. Cov tsov tag nrho hauv lub roob ntawm no tuaj mus tawm tsam lawv lub zos Roob Qhuas. Thaum no cov tsov ces tuaj coob tshaj plaws li lawm, kuj ua tau cov neeg zej zog mas ntshai tshaj plaws li. Thaum no tub huab tais Feej Laim thiaj li tau tawm mus thaiv tus huab tais tsov kev. Thaum no tus huab tais tsov mas npau taws tshaj plaws li, tus huab tais tsov thiaj li tau yuav muab tub huab tais Feej Laim tom. Thaum no tub huab tais Feej Laim thiaj li tau nrog tus tsov no sib tawm tsam. Thaum no tub huab tais Feej Laim thiaj li tau muab tub huab tais Feej Laim rab ntaj coj mus tua tus tsov, thiab tub huab tais Feej Laim tseem tso khwv koob rau rab ntaj tib si lawm. Thaum no tub huab tais Feej Laim kuj tib nkaug raug kiag tus tsov, tus tsov kuj quaj nrov tshaj plaws li. Thaum cov tsov pom tau hais tias lawv tus huab tais tsov raug tub huab tais Feej Laim nkaug lawm, lawv kuj ntshai, lawv kuj dhia khiav tag rau tom hav zoov lawm. Yog li ntawd tus huab tais tsov thiaj li tau tuag rau tub huab tais Feej Laim ob txhais tes lawm. Yog li ntawd tub huab tais Feej Laim thiaj li tau yuav Nkauj Ci Iab los ua tub huab tais Feej Laim tus poj niam lawm. Nkawd kuj ua lub neej yam uas kaj siab lug lawm. Zaj dab neeg Tub Huab Kib thiab Nkauj Zag Dawb txoj kev hlub ces tsuas los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau.